Канмалли кунсенче Шупашкар районӗнче йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем пӗр йыша пуҫтарӑнчӗҫ. ДОСААФ йӗлтӗр йӗрӗ 2016 ӑмӑрту кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Пин ытла ҫын йӗлтӗр сырчӗ. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та Кӳкеҫри «Улӑп» физкультурӑпа спорт комплексӗ ҫумӗнчи йӗлтӗр йӗрӗ хупланмасть. Кунсерен кунта шкул ачисене кӑна мар, йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакан ытти ӳсӗмри ҫынсене те курма пулать. Йӗлтӗрҫӗсен йышӗ те ҫулран ҫул ӳссе пыни курӑмлӑ. ДОСААФ йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва вара пӗтӗм республикӑран килсе ҫитнӗ тесен те юрать. Кунта спортсменсем питӗ йышлӑн килчӗҫ. Пурте ҫара кайма хатӗрленекен ҫамрӑксем ытларах. Тата вӗсемшӗн вӗсене хавхалантаракансем питӗ нумай. Паянхи соревнованинче пӗтӗм шкулсем тата ял тӑрӑхӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Хӗллехи спорт уявне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн тав турӗ. Сывӑ пуласси пӗтӗмпех хамӑртан килет терӗ вӑл. Ачасене спорта явӑҫтарасси тата патриотизм туйӑмне аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ыттисемпе пӗрле хӑй те йӗлтӗр ҫине тӑчӗ, трассӑна тӗрӗслесе пӑхса ҫаврӑнчӗ. Яланхи пекех ӑмӑртӑва хутшӑнакансем виҫӗ ҫухрӑмлӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Тупӑшу вӗрентӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансен чупӑвӗнчен пуҫланчӗ. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртса кашниех мала тухма тӑрӑшрӗ. Унтан старта ытти йӗлтӗрҫӗсем тухрӗҫ. Мала тухакансем кашниех йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Хисеп хучӗсемпе тӗрлӗ парнесем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.